Saluhut perhalado HKBP Bonang Indah, pasahaton hata perhorasan madihamu, amang inang remaja napo subulung nama dohoti ibadah di garijaun. Horas madihamu amang inang parhalado nami. Saluhut ruas nihurian ni tuhata, nuaeng sahat mahita tu ari Pentakosta paduahon, ima pestalas ni roha, dihita makalason haroron itod di barbadia tu portibion ima pangudiani alani saluhut berhalado jumolo pasahaton selamat ari Pentakosta madihamu. Selamat ari Pentakosta matutu dihamu amang inang parhalado nami. Dang di bagasan daging beto hatai marsaur dot hita alai tum di bagasan tondi nama. Alani sian nasa todita taparade marohata lao marsaur dohot tuhata tapuji matuhata marhite buku ede nomor 460 ayat sada sahatu ayat tulu songgop tuhami. Hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi parbadia na tumop palangit dohot tanoon. Sian sion si Tuhan hinadenggan marsinod dang debata, say narodo debata, jaladang tagamon aroron ibana ay songonod di Jehovah. Usehonok kumaay tu akka musu manguas dohot akka sunge tu na mabuhang. Usehonok kumatutu todikku tu na anapuna nuaeng jala pasangapon woku tu pinopar musugut.
Jahoba do de bata jala ibana manod dangi hita tabat tonop kuma tuhamu ma akka pelean pestai sakat rodi akka taduk nilanggatan. Haleluya. Yang mahita ale Tuhan Yesus hudok kami mau liate tuhosian nasa rohanami ala di paujak ho huriam di tanoon jala ala dohot kami di joho tusi saya suruh matot di perbadia turohanami asa tung perpatopot kami ho hanguluan nami asa lokot tu kami ho asa lokot ho tu kami marhite-hite hapor seaon nasitong jala asa toktong hukalasok kami pasangapok guarmu natar puji rodi saliling nililing na. Amen. Tapuji matuhatta marit de mahita sebuket de nomor 100 sia ayat sada dot ayat tulu sai songgopi hamion. Tangihon hamu mapatik ni debata ima patik perjolo sahat tu patik pasapuluhon patik perjolo audo Jahoba debatam ninna debatata dang jadi marakup ahau bahenomu debatam patik paduahon dang jadi ganaumu jala dang jadi sumanommu manang aha na di banua gijang dohot dan di banua tongaon rodi na di bagasan aek dohot itoru nitano yang gotunggabe si sobbaon patik patuluhon dang jadi dohonong kuar ni debata yang gosoture dalanna ay ona humna dosogot akkana marsineang di kuarna patik paupaton ingot hamu mapabadiahon ari minggui dina onom ari maula hamu nasa si ulamu alai anggo ari papituhoni ari pareadianan ni Jahoba debatam doi dang jadi ho mangula anggo dinasa diri manang anakmu pe manang borum manang naposom laki-laki manang naposom boru-boru rodi pinahamu rodi isi ni hutani halak pena mangibati hutam ay dina onom ari do ditoppa debata langit do tano do laut do nasay sina dungi maradia do ibana di ari papituhoni dibaheni do ubahen na di pasu-pasu debata Jahoba ari paradayan nai jala di parbadiai patik palimah ikon pasangaw pemudora torasmu asa martuaho jala leling mangolu di tano na nilehon ni Jahoba di batam diho patik paunopon unak komamunu patik papituhon
unakko mangalakkup, patik pabaluhon, unakko manakko, patik pasiahon, unakko olo makatidakkon hatana sotutu maralohod dongan jorma, patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni dongammu, dang jadi haliangan ni roham dongas saripe ni dongammu, manang naposa na bawa, manang naposo na buru-buru, manang lobuna manang hodana, manang dia pe ugasan ni dongammu. Ima sahatna atong rak mangidugugo mangita tutuhatta mangulahon na ubar tu patiknay. Ali Tuhan di bata, saya berhubung memahami mengulahan nama ubar patikni. Amin. Tapuji matuhatta marhite kor letare. Tapuji matuhatta marhite bukuede nomor 621 ayat sada sahatu ayat 2 ale amang asiroham. Amang asiro
matopoti madosat tadi adopan ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debarta pargogo naso hatu dosan jala ama para siroka. Dang lomoro kami dahamatean ni pardosa mula manian parjahati itu madikot dalanna asa mangulu ibana. Ido di pangido roham. Alani iubahan di pangido kami say sudati matorutorum asa unang mengunai betu kami. Say sesa sude dosa nami asa mangulu kami di bagasan asini roham. Say pargogoi mahami asa mangulu kami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tukaisan ni dosa. Sungonod dohatan ni Tuhan Yesus. Ro mahamu tuau, hamu akan naluja jalana sorat, hupasonang pehamu. Buat hamu maaugak kutu kamu, guru kon hamu masianau. Aina labok doau jalana serep marroka, asa dapotan hasonangat todimuna. Ay labok do augakku, jalan yang dodokot nahu paporsaton asa ngapon ma di debata na digijam. Tapuji matuhatta marhite kor ina para di Kamis diuduti kor agape.
Agape. Tapuji matuhatta, marhite bukwede nomor opar.
Tapuji matuhata marhite bukuede nomor 494 ayat sada dohot ayat dulu hubuan madiriku. Hatani di bata turupuk epistel di minggutta sadarion imana tersurat di 2 Petrus bidusada ayat 10 merodi ayat 20 sada tajahama margati soring aidada huito kami akatuturian na pinikir na bisuk dina huabotohon hami tuhamu hagogoon dohot haroroni tuhata Yesus Kristus tung di ida mata nami do hatongam munay. Ai di jalo do hamuliaon dohot hasangapon sian debata ama dina masa tu ibana sian hasangapon natongoni suaraon ondo anakku haholongan ni rohaku nalomodo rohaku di ibana Ima suara na hubege hami rosian banua gijangi ujurap hami doho ibana di dolok nabadiai Jadi lam hotma atong hata panurirangi di hami jalatama marsitiopan tusi mahamu songon natu palito na marsinondang di inganan na holom pai matarida si ulu balang arii jala bicar sibuan hatiuran di bagasan rohamuna on ma parjolo boto kamu dang dapot hatorangan ni hata panurirangon na tersurat anggo sian rohani jolma Aidang dungsian tahini jolma haroroan ni panurirangon alai tinogihon iton di perbadia do umbaen na marsuara aka jolma disuruh di bata ima sahatna martua do akan atumangihon hatani di bata jala nau peopsa amen. Tapuji matuhatta marhite kur ina Debora.
Tapuji matuhatta marhite buku ede nomor 640 ayat 1 dohot ayat 2 haholongan sian kijang. Tidakon maha porsiaw tai songon nahina tidakon didongat tasaha porsiaw di sadok pertibion rap mahita madok au porsia di Yesus Kristus. Hido tuhatta atau maun na bernit di panguhuman silatus napata percalon libana tihau pinarsilan tua tu penutun namanai tu surga lahundul siamun kata Jakoba namanai pargogo nasuhatu dosani isi mana pemula sogok kutanoon manguhumi halak na mangulu au porsea ditondi perbadia tatangi homa sunggul-sunggul ni huriata di bagasan sadarion. Sunggul-sunggul di hita sadarion Senin 20 Mei 2020. Huria nahina holongan di bagasan guarni Tuhatta Yesus Kristus. Saunari tatangihon ma sunggul-sunggul ni huriata di bagasan sadarion. Namar jamaita di Bornginon ima inang Bibel Pro Epa Susilawati Purunenggolan. Amang Padita Haris Tanda Huria Sitorus STH MM. Marhobas di Parmingguan pukul 20 WIB di HKBP Kodia Tangerang. Pesta paduahon perningotan di hasasaur ni Todi Perbadia manang Pentakosta paduahon. Jari sadarion ima pesta paduahon perningotan di hasasaur ni Todi Perbadia manang Pentakosta paduahon. Jala hita papungupiliado ima kantong sada A do sada B do papungupilian paduahon. Sermon Parhalado Saresot AKBP Bonang Indah.
Di hari Selasa 30 Mei 2020 masuk pukul 20 WIB manam pukul 8 borngin maringanan di HKBP Bonang Indah di Patupado Serman Parhalado Saresot AKBP Bonang Indah. Pertangyangan Bona Tahun PPD Distrik 21 Banten. Di hari Selasa 30 Mei 2020 masuk pukul 10 WIB maringanan di Gedung Plaza Sinta Tangerang di Patupado Pertangyangan Bona Tahun PPD Distrik 21 Banten. Nanaing Roman dohoti ulauni marpungu dohot borhatma sian gereja pukul 8.30 WIB manogot. Saya di pas-pasu di Batama ulauni ben sangap di Guarna. Pertangan WIB. Dari Rabu 31 Mei 2020 masuk pukul 20 WIB di Patupa Huriat Tama pertengahan WIB ima 2 WIB na Parjolo ima di WIB Jerusalem di bagas ni keluarga Nyonya THM Barus dot inang PYR Boru Simangunsong na maringanan di Karawaci Residen Blok F5 nomor tolu di WIB Efrata di bagas ni keluarga MC Hombing dot inang BE Boru Sinaga na maringanan di perumahan Medang Lestari Blok DVM nomor pitu RT 5 RW 10 Medang Lestari. Di Pangido tu sudah ruas ni huriatta tarlu mobi na adong di wik nabe asaria mandohoti pertangyangan ini. Pertangyangan pembukaan gedung sekolah minggu. Di hari Kamis 1 Juni 2020 masuk pukul 10 WIB di Patupado pertangyangan pembukaan gedung sekolah minggu Laos diuruti dohot prakmen na berjudul Tarjou Gabe Ina Soripada Marbarita Nauli Manang terpanggil menjadi seorang ibu yang bijaksana untuk memberitakan Injil. Dohot tortor na di Patupa seksi perempuan ni huriatta. Laho manupahi tuha perluan panitia pembangunan dohot pengadaan aset gereja HKBP Bonang Indah. Sinosohon matu sudi pengurus seksi utusan Sian Ganupwik sudi panitia pembangunan dohot Parhalado punguan kur kategorial dohot wik asaria mendohoti ulawni jala rade patu begehon ende puji-pujion tatu pahima ulawani bain sangap di Guarna. Bazar seksi remaja dohot napasupulung. Di hari Kamis 1 Juni 2020 seksi remaja dohot napasupulung patu pahon bazar lau manupahi tuha perluan retreat remaja dohot napasupulung ni huriatta. Tatu pahima ulawani bain sangap di Guarna. Rapot napasupulung na naung marumur 20 tahun tugijang. Di hari Sabtu 3 Juni 2020 masuk pukul 10 siawib malam pukul 7 borngin maringanan di gereja di Patupado rapot napasupulung ni huriatta na naung marumur 20 tahun tugijang. Sinosohon matu sudi napasupulung ni huriatta na naung marumur 20 tahun tugijang asaro mandohoti ulaoni jala molo adong anak kota manang borutta asa di gorahamu mandohoti di ulaoni. Songanima sungkul-sungkul ni huriatta di Batama nama masu-masu hita saluhutna. Amin. Tapasa mapeliata laos tede hommasia bukwede nomor 100 walu bain ma baga-baga. Ah
Martangi yang mahita. Gohi jala perbadiai maha amele Tuhan di bagasa todim. Hamina posom dinalahu patu bege ho katampar sahalai jala parbisuhi. Ganup hamina naing majalo doho tumangihon hatam na badion. Toktong maali Tuhan leho tu hami tod di habisuhon. Asa mangatusi hami dinalahu makkanguluhosta. Di bagasan Kristus Yesus martangi kami. Amin. Di hamu amanami inanami dongan saha porsiaun di bagasan Kristus Yesus. Hatani debata di parminggota sadarion ima pesta paduahon di hasasaur nitod di porbadia. Tersurat mai di buku 4 Musa bidu 10 sada ayat 24 saha 30. Buku 4 Musa bidu 10 sada ayat 24 saha 30 tajahama margati sorin. Na 70 situan ni Israel. Dungi ruar masih Musa. Laos dipatol hasmatu bangsoi akahata ni Jehoba. Jala dipapungu 70 halak sian aka situan ni bangsoi. Jala dipajongjong nasida humaliang udung-udungi. Alai tinggal dope 2 halak di parsaroan, guarni nasada si Eldat, jala guarni nasada nari si Medat, mangulon huhu tod di atas nasida, ai dohot do nasida masuk tu akan natar surati, alai dung ruar nasida tu udung-udungi, gabe manurirangi nasida di bagasan parsaroani. Si Eldat dohot si Medat manurirangi di bagasan parsaroan. Dungi Roma alus ni si Joshua anak ni si Nun, parhalado ni si Musa olat ni haposoonna ni nama. Ale tuaku Musa orai manasida. Dinas Musa mamandok ibana, tungtama maho mangiburu mandikani au, anggiat-nian dipangido rohaku sandok pangso di Jehoba manurangi. Jala di bagasan Jehoba tondina songgok tu atas nasida. Dungi marpungu ma muse si Musa tu parsaroani. Ibana taherap dohot akka situani Israel di sido sahatna. Selamat Pentakosta ma dihita salhutna. Molea tema di parsaurata di Bornginon di pesta paduahon ari hasasaur ni tod di perbadia. Saur matod dini tuhata tuganuk todita. Dinong tajalo hata ni debata di pesta parjolo hasasaur ni tod di perbadia. Nunga ganuk pita majalo tod dini debata dung di suaraho trupuk na tuari tuhita jakok kamu ma tod di perbadia. Semua kita yang mengimani tentang turunnya Roh Kudus sudah mengaminkan bahwa Roh Kudus itu sudah berdiam dan sudah menjadi teladan atau sudah menjadi guru kepada kita di sepanjang perjalanan kehidupan ini. Roh Kudus itu sudah berperan sebagai penolong. Roh Kudus itu akan berperan sebagai pengajar dan Roh Kudus itu juga akan berperan sebagai penghibur kepada kita yang percaya kepadanya. Di pesta kedua turunnya Roh Kudus ini kita diberitakan kembali tentang bagaimana kuasa itu bisa bekerja. Dinong tajalo saur mahwali Tuhan tu bagasa todiku marhite turpuk di buku 4 Musaon naing patuduhonon ni debata masungod dia do todii patuduhon huaso na mangula tuganuk toditabe. Huaso ni debata mangula tuganuk todita borhat may perjolosian na masa na binereng ni akka halak Israel ditikki perdalanan borhat nasida tumadikon tano Misir. Dungbukas nasida sian parhatobanon Misiri ragam do akka si taono di bolus nasida. Alai saya selalu do diperlengkapi debata nasida disariho debata do. Terlumobi panarihonan di debata ima taringo tu si panganon. Dileho debata do tu nasida manna.
Allah tidak membiarkan mereka kelaparan di tengah-tengah hutan itu, di tengah-tengah perjalanan yang menurut kita tidak bisa mendapatkan makanan di sana. Alai disariho debatado nasida, marhite manna, na langsung turun sian langit di lehon panganon ni nasida. Alai dung sidung nama sai, nung ngabako ni halak Israel huroa, say manot tong marungutungut. Buasa tubuh parungutunguton, berarti daktakas dope panadayon taringo tuhuaso ni debata. Ido bahen na tubuh ungut-ungut. Molo takas do tatada huaso ni debata, marhaporusan nasida tu debata, daktagamo be adong ungut-ungut. Tetapi mereka belum sepenuhnya mengimani kuasa Allah itu selalu menyertai perjalanan mereka. Setelah peristiwa manna itu, mereka langsung bersungut-sungut berkata kepada Musa, "Selanjutnya, bagaimana Musa? Perjalanan ini belum menemukan titik akhir. Lebih baik kami mati di tanah Mesir tapi memakan daging tidak kelaparan. Seperti di gunung ini tidak ada makanan. Bagaimana kelanjutan hidup di sini?" Sebagai seorang manusia tentu si Musa juga bingung. Karena dia hanya bersandar penuh kepada kuasa Allah saja untuk memimpin keluarnya orang Israel ini dari perbudakan Mesir. Di tengah kebingungannya sebagai seorang manusia yang terbatas, maka Musa mengalu-aluhon tu debata waduh tutuali Tuhan. Nungan yan di pasikopo perdalanonon, di tiki arian di leoko tiang obon, di tiki bornge di leoko tiang api, mulo mawas sami adong aik siap batu, dungi tiki male hami adong manna. Dungi melanjutkan perjalanan non, toktong dosari honom muhami nga marungutungut dak tulapao bion ni bana. Di bereng debata do rupani hagaleon do titik menyerah ni si Musai sian sudut hajol mau ni bana sebagai orang yang terbatas. Allah tidak membiarkan kelemahan Musa itu dari sisi kemanusiaannya yang terbatas. Allah memperlengkapi. Songonom me Musa. Pilih ma 70 halak sian halak Israel na adong disi. Na 70 halaki managabe dongammu. Di bereng si Musa ma sude akka halak Israel di bagasar rombongan ini dipilih tiba nama 7 halak tua-tua nagabe tua. Dipilih tiba nama 70 halak. Ada yang berpendapat kenapa angka 70 karena 7 itu adalah angka kesempurnaan. Dipilih tiba nama 70 halakon. Di papung ibana mana 70 halakon, dungi songon na poso ni debata ibana, tutu adong dohuaso maringana di bana. Atar songon perhalado ni huria di napasaha tohonan di pasaha ma. Ketika Musa jonok tu nasida, di hilala nasida ma adong huaso, adong tod di nasonggop tu, na onok pulualu halakon ala 2 halak na si Eldat dot si Medat di udung-udung dope dang ro tupar punguani. Alaina 2 halako petong do dihilala adong huaso maringanan tu tubuh nasida na sebelum na tidak ada. Lomong do saluhut na jolma. Basa boy masa si songoni. Ternyata yang hadir manang nasonggop tu nasida to dini debatado. Na ono pulualu narapos si Musa na 2 halak nai nasorapon nasida si Meldat do si Eldat nakingani. Di halongangani akamang do tinang do tujuan ni debata. Tujuan ni debata ima sakap ni debata do pabor hatun nasida haluar siat tano Misiri. Jala di si sakap ni debata di pasahat Allah tidak akan pernah membiarkan. Pasti Allah akan memperlengkapi. Dan Musa juga yang memberi diri sebagai pemimpin orang Israel, dia tidak bersandar kepada pikirannya sendiri untuk memimpin umat ini. Dia bersandar kepada kekuatan Allah. Di dalam kelemahannya dia selalu mengadu kepada Tuhan. Dan Tuhan mengajarkan, bentuklah teamwork, bentuklah mitramu, bentuklah sebuah kelompok yang bisa membantumu. Dung dibentuki bana main, adong madongan si Musa martukar pikiran. Gabe marasing ma na tua-tua na 70 halako do si Musa ala nunga disonggopi tod dini debata tod dini nasida. Di paasing debata nasida dikhususkan untuk menjadi pemimpin dan juga nabi kepada umat Israel, umat pilihan Allah. Lalu bagaimana dengan kita Bapak Ibu yang terkasih di dalam Kristus Yesus?
Secara umum, Roh Kudus itu berdiam di dalam hati kita masing-masing, dan bagaimana kuasanya itu bisa bekerja kepada kita secara pribadi. Mungkin sudah ada pengalaman tersendiri kita terima ketika doa kita terjawab. Bukankah Roh Kudus yang bekerja di sana? Dan ketika kita disembuhkan dari penyakit, bukankah itu juga kuasa doa? Roh Kudus juga yang bekerja di sana. Ditik kita hirim adong si hirimota, talului nanai siluluata, dapoti jalataralus, saluhut nai aka ulau nitodi perbadia doi. Ganup aka halak nong makilalahon kuaso dohot perkarejoan pekerjaan Roh Kudus hadir di dalam hidupnya, maka dia juga harus tetap menjaga tubuhnya dan hidupnya itu harus kudus. Bagaimana Roh Kudus bisa bekerja sedangkan tubuh kita ini tidak kudus? Tentu kita harus melihat diri juga. Marilah menguduskan diri sendiri lewat perbuatan, maka Roh Kudus pasti akan bekerja, karena Roh Kudus sifatnya kudus. Teperbadiai ma pamatak taon marhite aka ulota nadenggani. Tukdo huaso nito di perbadia mapergogoy kita diganup aka hagaleoni. Molodang marpangusadia kita tu pikirata. Jalatuk dotod dini perbadia mamakulingi aka dongata. Laho mamorsan si porsanon natung masay dok dak tolapita. Tongoson nito di perbadia do nagabe dongata. Apalagi ma tuhuriana. Tuk dotod di perbadia mamakulingi ganup aka ruas patukon ganup aka na perlu tuhuria. Digohito di mahito saluhut na kamang dohotinang. Cara ni to di imang gohihita lo bidoyu gogo sian nataha porsiai sian budaya tai. Adong do pe akadongata na mungkin masih hidup dalam mempercayai molo dipalu misal na godang itor maaf ini siar-siar menasida hirana digohito di itu masih ada yang mempercayai itu. Alahita dangibe namang gohito dita ikotod dini debata nama namang gohito dita. Mulo boy do godang dinalahu pabakit to semangata boy matong niyan hatan di debata lumobi pabakiton semangata. Dang gabe manoba na asing disi alay ikod do manoba tuhata. Ari kami sadong do tortor. Ala ede pamujio do no tortori. Be iko berapi-api do to kita dinalahu mangulupi-lupi. Ala tabereng hasahatan ni saluhut nalas ni rohai tu debata do. Bukan untuk sesama kita manusia, tetapi adalah untuk Tuhan. Roh Kuduslah yang bekerja, memberikan kepada kita sukacita, melihat gereja ini adalah bait Allah. Roh Kudus jugalah yang memperkenalkan setiap hambanya kepada jemaatnya, bahwa setiap pemberita Injil itu bukan niatnya sendiri, tetapi mereka adalah memenuhi panggilan Tuhan. Ketika jemaat melihat ada kelemahan di dalam diri seorang hamba Tuhan, maka baiklah jemaat juga mendoakannya, karena mereka dipanggil dari sisi kemanusiaannya. Dan setiap hamba Tuhan juga haruslah selalu merenungkan agar selalu dimampukan Tuhan, diberikan hikmat untuk melayani Tuhan, menjauhkan diri dari hinagiot ni daging, alai say manotong gabe teladan dijolo bangulahon aka nadenggan digohitod dima ganup todita. Amin martangyang mahita. Nungahu jalo hami hatam na badiaw na letuhan di pesta paduahon hasasaur ni todim. Takasa letuhan hutangi hok kami. Huasom toktong do mangula tuganup akka hami na majakot todimi. Disona letuhan rade mahami gabe suruonmu. Gabe akka halak sibuan sira dohot palito tu dia pehami di pabor hato. Baik di tonga-tonga ni rumah tangga nami be dohot di akka ulaw nami na marragami. Auhon mali Tuhan hatam na badion tuganub rohanami asa mangatu si hami dinalahu makanguluhosa saur matodim tuganub todinami asa neang pakilalaan nami mamorsan akan nadukdoki saur matodim tuganub todinami molotung adong nahu habiari hami nama baik kami gabe tahu tadohot gamang asa tuktong marpos ni roha hami tuho takas do dibotoho ali Tuhan masairi godang aka program ni huriamon. Tuho do hameli Tuhan marhaporusan asa todimi mana mangula tu todinami na manuktuhi ganup akaro hadot pikiran ni ruas ni huriamon asa salut na hami marulopolop dinalaho patupakoni
Unang paluas hami ale Tuhan terlumubi aka parhalado ni huriam. Mardalan dohok makubasi holan sahalak kami. Alay joluani malakanami jala persahalai hami. Asa marhiti aka barita nauli nahu patubegi hok kami. Lemertab ba mabilangan ni aka na porsea di hok. Husol soli hami dodosa nahu ulah hok kami. Marpamuati maroham di hami. Di bagasan Kristus Yesus martangia kami. Amin. Tapuji matuhata huhut papungu pilihan na paduahon. Peliata martang yang mahita. Ali debata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni salhut si lehon-lehon na denggan dohot na solibasa na molihutus. Hupasat hami masian na lehon mitu hami pilihan na mituho. Sejalo may gabiwap na hucus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa hupar hasya kami pilihanon. Pati buluh na rajon mu di tonga-tonga ni huriam dohot di Portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalam hutad hami godang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam gergir hami madok moliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
manami na di banua gijang say pinarbadia magwarmu, say Roma harajonmu, say saut malomoni roham di banua tongon songon na di banua gijang, lehon matuhami sadarion hangoluan siapari, say sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unang hami tugihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama hita, di sodakon Tuhan de batama bohina tuhita jala asima rohana midahita, di dopakon Tuhan de batama bohina tuhita, jala di pasorhon madamena tutor ditabe. Rima hita jongjong. Mulia tema tapasaha tutuhata pardenggan basai diramoti do permingguat tadi bornginon di pesta paduahon hasa saur nitor di perbadia saur matutu tor dini tuhata tuganuk tor dita dinalaho mangula hondo makanguluho katana nabadiai las maruhata jala marulo polok ma tor dita mulak sian bagas coroni tuhata. Hora selamat Pentakosta ma dihita saluhutna. Jadi informasi tu pemeran prahmen asa unang Peter mulak ala langsung dohita latihan kainang. Tu pemeran prahmen asa tapake waktu.
jiwa